Tuaj txog tej thaij cai no, ua cas yuav kho siab ua luaj ne? Tshav ntuj nrig xwb, kab noog quaj zom pes zaws. Kuv sim los hais ib txoj kwv txhiaj seb cas yuav kho siab tag npaum no li lub caij no na. Yog ntuj teb nim luag lees, hab tub tes laug tsuas cab tias dej ntws tau ces cia dej ntws ab ntws tsis tau los ho cia ab teeb luag lees tub li kom mus tau ces cia kom mus tub mus tsis tau los ho cia kuv nyob nrog tom roob hauv pes seeb no mog. Yog ntuj teb nim luag lees tub tes laug tsuas cab tias ho dej ntws tau ces cia dej ntws ab ntws tsis tau los cia ab ruam es luag lees ho tub li kom yuav mus kawm txuj kawm ci ces cia kom mus kuv mus tsis tau los ho cia kuv nyob hlub tom roob hauv pes quas ces nim chim siab ua luaj no xaus xis los lub me ntsis tshuam mog. Ob, hais kwv txhiaj tag li no mas ua rau yus lub siab qi lawm ntau. Tos puag thaum ub tej laus ib txwm hais rau yus hais tias yog koj kho siab no ces kom hais kwv txhiaj. Hais kwv txhiaj no kuj yog ib yam uas pab tau yus tiag tiag li lauj. Tam no kuv lub siab qi lawm ces ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lauj. Ui, tsis nco qab txoj kev tuaj lawm, yog kuv tuaj qhov twg tuaj lawm ne? Yog sab tid los yog sab nrad ne? Ob, nco tau lawm, yog txoj sab nrad, yuav tsum mus rau txoj sab nrad thiaj li yuav yog. Nco tau kev li no lawm ces mus tsev lauj. Kev tuaj mus rau saum roob no mas ua cas yuav nyeb toj tag npaum no li, tseem ua rau kuv caij tsis tau kuv lub tsheb tuaj thiab. Yog kuv caij tau kuv lub tsheb tuaj mas kuv yeej tsis laib los ko taw deb tag npaum li no li mas. Yus twb kho siab npaum no los yus tseem tau mus ko taw sab tag npaum li no thiab. Tam sim no ces kuj yog hais tias zoo qhov sab me ntsis lawm. Pas tab kuv tseem nyob saum roob mas kuv lub siab xav kiag hais tias tav twg kuv mam li tau los zaum kiag ntawm ko no es tso es txias zias li os kuv lub me tsheb.